Чӑваш наци конгресӗн Чӑваш хӗрарӑмӗ пуҫарӑвӗпе кӑҫалхипе ҫиччӗмӗш ҫул иртекен «Хӗрарӑм сан умӑнта таятӑп» конкурсӑн пӗтӗмлетӗвӗ паян шӑпах Нӑрваш Шӑхалӗнче иртет, Патӑрьел муниципаллӑ округӗнче. Кунта эпӗ пӗрремӗш хут хам. Мана Нӑрваш Шӑхали ялӗнчи культура ҫурчӗ питӗ килӗшрӗ, питӗ чаплӑ кермен. Кун пек керменсем хальлӗхе ытти ҫӗртре ҫукпа пӗрех-ха пирӗн республикӑри ытти районсене тухса ҫӳретӗн те, кунта вара ҫап-ҫутӑ ҫурт, юсав ӗҫӗсем туса ирттернӗ пулас ик-виҫ ҫул каялла. Питӗ чаплӑ, хӑтлӑ ҫурт. Конкурс пирки калас пулсассӑн, кӑҫал пирӗн конкурса тӗрлӗ сӑлтавсене пула ултӑ хӗрарӑм тупӑшӑва ҫеҫ хутшӑнчӗҫ пӗрремӗш тапхӑрӗнче. Ҫак ултӑ хӗрарӑмран эпир Йӗпреҫре иртнӗ пӗрремӗш тапхӑрӗнче шӑпах пурне те пӗтӗмлетӳ конкурсне йыхравларӑмӑр. Шел пулин те, пирӗн Сӗнтӗрвӑрри ҫавӑн пекех вот тепӗр икӗ районтан та тухаймарӗҫ кунта, ҫитеймерӗҫ. Чир-чӗрӗ те сарӑлса пырать халь, тӗрлӗ вируссем алхасаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫак Украинӑра пыракан ҫапӑҫу хирӗнче ывӑлӗсем ҫавӑнта пулнӑран, мӑшӑрӗсем пулнӑран тӗрлӗ сӑлтавсене пула ҫак паянхи пӗтӗмлетӳ конкурсне пирӗн виҫҫӗн тупӑшӑва тухаҫҫӗ. Татьяна Сусметова Елчӗк тӑрӑхӗнчен, ҫавӑн пекех Йӗпреҫрен Оксана Иванова тата пирӗн тепӗр маттуркка, вӑл Шӑмӑршӑ пики, пултаруллӑ хӗрарӑм. Ун пирки калас пулсассӑн унӑн ывӑлӗ шӑпах паянхи кун та ҫак Украинӑра Тӑван ҫӗршыв чысӗшӗн унӑн ят-сумне упрас тесе ӑна паттӑррӑн ҫапӑҫать. Вӑл пирӗн Лукианова Алевтина. Шел пулин те, вӑрҫӑ вӑл ҫам пек япала вӗт. Пӗр хушӑ ҫухалаҫҫӗ пирӗн паттӑрсем, ҫыхӑнӑва та тухаймаҫҫӗ. Амӑш чӗри чӑтса ирттерет ҫакӑн пек япаласене. Ҫак конкурса ирттерес тӗллев пирӗн вӑл чӑваш ялӗнчи маттур та пултаруллӑ хӗрарӑмсене тупӑшӑва чӗнесси. Паллах, сцена ҫине пурте тухаймаҫҫӗ. Сцена вӑл хӑйне май искусство сцени ҫине тухасси. Культура шайӗ те кирлӗ, чӗлхи те яка кирлӗ. Ҫавӑн пек хӑвна ирӗккӗн тытма пултаракан ҫынсем, хӑйсене ирӗккӗн тытакансем сцена ҫине тухса хӑйсен пултарулӑхне туллин ҫутатса пама пултараҫҫӗ. Шӑпах ҫакӑн пек хӗрарӑмсем тупӑшӑва тухаҫҫӗ те паян. Шанас килет, вӗсем ӑмӑртӑва пилӗк майлӑ тупӑшӑва тухаҫҫӗ. Чи малтанах ал ӑстисем пулнине кӑтартса параҫҫӗ, улах лараҫҫӗ вӗсем. Ҫав улахра жюри пайташӗсем пирӗн вӗсене сӑнаҫҫӗ, кам мӗнле ал ӑсти пулнине тишкереҫҫӗ. Хӗрарӑма, хӗрачана пӗчӗклех вӗт чӑваш ялӗсенче авал та ҫапла пулнӑ, халь те тӑрӑшаҫҫӗ хӑшӗ-пӗрисем. Ачана ал, хӗрачана ал ӗҫне хӑнӑхтараҫҫӗ. Тӗрӗссипе хӗрарӑм вӑл, хӗрача вӑл пӗчӗкрен ӳссе ача амӑшӗ те пулмалла ун, юратнӑ арӑм та пулмалла, асанне, кукамай та пулмалла. Ҫак унӑн енӗсене ачаран ашшӗ-амӑшӗ е тата асламӑшӗ, кукамӑшӗсем ачана хӑнӑхтарса вӗрентсе пынӑ. Апат-ҫимӗҫ пӗҫерме те хӑнӑхтарнӑ, ытти хӗрарӑм ӗҫӗсене туллин пурнӑҫлама та хӑнӑхтарнӑ. Кайран ҫак халь улах ларнӑ хыҫҫӑн пирӗн хӗрарӑмсем тупӑшӑва тухаҫҫӗ, апат-ҫимӗҫ ӑстисем пулнине кӑтартса параҫҫӗ. Тӗрлӗ-тӗрлӗ апат пӗҫерессипе чӑваш хӗрарӑмне ҫитекен сахалтарах пулӗ. Пирӗн тӑрӑхра ку енӗпе пурте маттур тесе калас килет манӑн. Мӗншӗн тесен тутлӑ кӑпӑшка ҫӑкӑр пӗҫересси те пирӗн ӑша хывӑннӑ ача чухнех. Анне пӗҫернӗ ҫӑкӑр шӑрши пӳрте сарӑлсассӑн пурӑнас килетчӗ. Кӑмӑл та тулличчӗ. Пирӗн вӑхӑтра эпир ача чухне, паллах, пурнӑҫӗ те шайӗ урӑхларах пулнӑ. Ҫапах та халӗ те анне пӗҫернӗ ҫӑкӑр шӑрши ҫак асран тухмасть вӑл. Темшӗн вӑл питӗ тутлӑ пек туйӑнатчӗ. Паян тупӑшӑва тухакан хӗрарӑмсем чӑваш ҫӑкрине килте ҫӑкӑра пӗҫерессипе тупӑшаҫҫӗ пӗр енчен, сӑра та туса кӑтартаҫҫӗ вӗсем, хуплу те пулӗ, кукӑль-ҫӑмахсем те янтлаҫҫӗ вӗсем. Тата куравне вӗсем хӑйне май пӗлсе ҫак ӑсталӑха туйса вӗсен сӗтел ҫине хумалла. Ахаль хунипе кӑна мар, чӑвашла та вырӑсла та ҫырма каланӑ. Ку ҫӑкӑр тесе, сӑмахран, хлеб тесе, чӑкӑчӗ, ытти чӑвашӑн асӑннӑ апачӗсене хуран кукли те пулӗ-ха унта. Курса эпир сирӗнпе савӑнӑпӑр. Чӑннипех те пултараҫҫӗ пирӗн чӑваш хӗрарӑмсем. Юрӑ-ташӑра та вӗсем маттур. Ҫемье ӑшшине тытса пыма пултарнине паянхи тупӑшу ҫирӗплетсе паратех тесе шутлатӑп. Шанас килет, пурте маттур вӗсем. Шутласассӑн хӗрарӑмӑн ӗҫӗ нумай енлӗ. Килте вӑл чи малтанах юратнӑ мӑшӑр, юратнӑ анне, Кайран кукамай, асанне ҫак тивӗҫсене пурнӑҫлама хӗрарӑмӑн ӑҫтан вӑйӗ тухса тӑрать-ши тесе эпӗ тӗлӗнетӗп вӗсенчен. Килӗнчи хуҫалӑхӗсем те пысӑккӑ. Акӑ Йӗпреҫрен паян Оксана тупӑшӑва тухать, унӑн пилӗк ача. Пилӗк ача картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх. Ҫаксене унсӑр пуҫне культура ҫуртӗнче ӗҫлет, районти культура ҫуртӗнче. Вӑл ӗҫе те каймалла унӑн, мӑшӑрне те юрамалла, ачи-пӑчине те пӑхмалла, выльӑх-чӗрлӗхне те пӑхмалла. Мӑшӑрпе пӗрле паллах тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫак йывӑр лава вӗсем хуҫалӑха тытса пырассине мӑшӑрӗпе килӗштерсе пурӑннӑран, ҫурмалла пайланӑран, ачисене ӗҫе явӑҫтарнӑран вӗсен ӗҫсем те кал-кал пулса пыраҫҫӗ. Малтан палӑртса хунӑ пек йӗркеллӗ пулса пыраҫҫӗ. Тупӑшӗ те пулать, ачи-пӑчи те ӗҫе хӑнӑхса ҫитӗнет. Чи пысӑк вӑй вӑл, ман шутпа, ялта пурӑнакан хӗрарӑмсен ҫак ача-пӑчана вӗсем пӗчӗклех ӗҫе хӑнӑхтарса, юратса ӳстереҫҫӗ. Мӗнле ӗҫлемеллине кӑтартаҫҫӗ. Ӗҫре ҫын телей тупать тенӗ. Ачисем те хулана кайсассӑн та яла килме тӑрӑшаҫҫӗ. Канмалли кунсенче, каникулсенче ялта вӑхӑта ирттереҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшне пулӑшасси ачасен вӑл пысӑк тивӗҫ тесе шутлатӑп. Вот шӑпах ҫакӑн пек ҫемьесем паян тупӑшӑва тухаҫҫӗ те. Халӗ хӗрарӑмсене эпир ытларах тупӑшӑва чӗнтӗмӗр. Конкурс тупӑшӑвне те ытларах хӗрарӑмсем тӗп вырӑнта хутшӑнаҫҫӗ пирӗн паян. Вара ҫитес ҫултан малашне халь ку хӗрарӑм сан умӑнта таятӑп пуҫӑма, маттур хӗрарӑмсене кӑларасси пирӗн ҫичӗ ҫул пурнӑҫланать. Ҫитес ҫул эпир мӑшӑрсене чӗнесшӗн тата мӑшӑрсемпе пӗрле хунямапа кинӗсене кӑларасшӑн ҫак сцена ҫине. Вӑл татах та кӑсӑклӑрах пулма кирлӗ. Хунямапа кинӗ пӗр чӗлхерен пулсассӑн ҫемье ӑшши татах та ӑшӑнса ҫирӗпленсе пырать. Ҫак вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесен Кин ют ҫын вӑл, киле пырса кӗрет. Ӑна хуняма мӗнле кӗтсе илет, ӑна малашне пурнӑҫ ҫулӗпе иккӗш ывӑлӗпе мӗнле пурӑннине курса сӑнаса ертсе пырать, пурнӑҫ та ҫавӑн пек кал-кал пулса пырать вӗсен. Вӗсем те хунямана хисеплеме пуҫлаҫҫӗ, мӑшӑрне те юратаҫҫӗ, ачисем те вӗсен аслисене хисеплеме хӑнӑхса вӗрентсе ҫитӗнеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эп шутлатӑп, хунямапа кинӗ сцена ҫине тупӑшӑва тухни вӑл татах та пӗлтерӗшлӗрех пуль тесе шутлатӑп. Кун пек тӗслӗхсем пулнӑ. Эпир ку енӗпе ирттерсе пӑхнӑ конкурс. Пирӗн Хӗрлӗ Чутайӗнче, сӑмахран, ку конкурса ҫакӑн пеккине Муркашсем те хутшӑннӑччӗ, Ҫӗмӗрлесем те пынӑччӗ, Хӗрлӗ Чутайсем те хутшӑнчӗҫ. Шел пулин те, Хӗрлӗ Чутайсем ҫӗнтереймерӗҫ. Муркашсем маттур пулнине кӑтартса пачӗҫ ҫавӑн чухне. Унта кӑсӑклӑ ыйтусем те хускататпӑр вӗсене, хуравсем кӗтетпӗр вӗсенчен. Ҫемьери лару-тӑру тӗрлӗрен пулать вӗт-ха. Ҫавӑн чухне мӗнле пулнӑ тесе. Чи кирли Патӑрьелӗнчи культура енӗпе ӗҫлекенсене пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Наталья Олеговна, Наталья Алексеевна тата ҫак Нӑрваш Шӑхалӗнче ӗҫлекен культура ӗҫченӗсене пурне те тав тӑвас килет. Ҫакӑн пек йывӑр ӑнлантарма йывӑртарах пулчӗ пулас мана кӑштах, но ҫапах та вӗсем ӑнланса илчӗҫ, пӗрле ӗҫлӗпӗр терӗҫ, килӗшрӗҫ. Вара эпир пӗр чӗлхе тупса пӗр ҫулпа малалла утрӑмӑр, халь паянхи куна ҫитрӗмӗр. Паллах, темле пулсассӑн та ӑҫта каян хӑш района, унта район муниципалитет ертӳҫи пур. Ҫав муниципалитет ертӳҫи ӗҫе пӗлсе йӗркеленинчен, йӗркеленӗрен, культура ӗҫченӗсене ӑнланса ӗҫленӗрен паян эпир ҫак Нӑрваш Шӑхалине те ҫитрӗмӗр. Пирӗн Рудольф Васильевич вӑл, Селиванов, Патӑрьел муниципалитет округ ертӳҫи. Питӗ пултаруллӑ ҫын терӗҫ. Паллах, эп ӑна хӑйне курман, анчах та калаҫнисене итленӗ, сӑнанӑ. Района тытса пырас ӗҫре пысӑк опыт пухнӑ маттур чӑваш каччи. Ҫавӑнпа та вӑл хӗрарӑмсене хисепленине, вӑл ҫакӑн пек анне сӑмаха пысӑк вырӑна хунине тата пирӗн конкурсантсене хавхалантарма вӑй-хӑват ҫитернине туйса эпир ӑна пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн, йывӑр тиеве. Район ертӳҫи вӑл ҫӑмӑл ӗҫ мар вӗт-ха. Йывӑр тиеве туртса пыма унӑн яланах сывлӑхӗ ҫирӗп пултӑр. Умри тӗллевӗсене пурнӑҫлама вӑй-хӑвачӗ хутшӑнса тӑтӑр унӑн. Пур ҫумне пур хушса района ӳсӗм ҫулӗпе малалла аталантарма вӑй-хӑват хушӑнсах тӑтӑр. Тавтапуҫ. Пирӗн Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ те килет паян. Вӑл хӑйӗн сӑмахне пӗлтерӗ-ха кайран. Вара ҫак конкурс лайӑх иртессе кӗтетпӗр. Нӑрваш Шӑхалӗнчи халӑх пысӑка хурса хакласса кӗтетпӗр пирӗн конкурса. Паян иккӗмӗш тупӑшу пырать, иккӗмӗш тапхӑрӗ конкурсӑн. Пирӗн вӗсем хӑйсем пултарнине Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче кӑтартса пачӗҫ. Халӗ кунта вӗсене ман ӑнӑҫу сунас килет. Вӗсен умӗнче чӑннипех те пуҫӑма таяс килет. Питӗ маттурсем, питӗ хастарсем. Кунта тухма вӑл пӗртте ҫӑмӑл мар. Аялтан пӑхса ларма лайӑх сцена ҫинчен. Анчах та сцена ҫине тухсассӑн калас сӑмах та тепӗр чухне пуҫран тухса ӳкет. Ӑна ҫынӑн хӑнӑхмалла сценӑна. Унсӑрӑн вӑл тепӗр майлӑ та пырса ҫапма пултарать. Тата ҫакна палӑртни пӗлтерӗшлӗ. Конкурса тухакан хӗрарӑмсем сцена ҫине хӑйсемпе пӗрле мӑшӑрӗсене кӑларни тата мӑнукӗсене, ывӑлӗсене те кӑлараҫҫӗ час-часах. Ҫакӑ вӑл тӑван чӗлхене, йӑла-йӗркене упрас ӗҫре пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем куҫпа курса, ҫакна ӑша хывса мӗн пӗчӗкрен Ай, ман асанне е кукамай, анне мӗнле пултаруллӑ тесе савӑнса ӳсеҫҫӗ. Тата чӑваш тумӗ вӑл хӑйне май илем вӗт-ха. Ҫак илеме анчах та вӑл тума тӑхӑнма пӗлсен ҫеҫ вӑл. Ҫыпӑҫуллӑ пулсассӑн, чуна килӗшӳллӗ пулсассӑн лайӑх. Ҫыннӑн кӑмӑлӗ те лайӑх ун пек чухне. Эпӗ паянхи конкурса хутшӑнакан маттурсене ӑнӑҫу сунатӑп. Сцена ӑнӑҫуллӑ ҫынсене юратать. Шанатӑп, пурте маттур пуласса, конкурсӑн пӗлтерӗшне уҫса парасса, тупӑшура малти вырӑнсене йышӑнма сунатӑп. Тавтапуҫ. Санура шаятӑп пуҫӑма, Исхинӗ ҫӗр ҫине ҫак пурнӑҫа тӑсма, черчен те ҫеҫ чӗрӳ ҫӗнсе пур чӑрмава, мӗн ӗмӗр вӗҫиччен упрать юратӑва. Хӗрарӑм, эс ачаш, ӑш пиллӗ ыр анне, мӗн пур чул хавалне паран ачусене. Ҫунатӑн ир те каҫ вӗсемшӗн тӑрӑшса, ҫӗршывшӑн ӳсчӗр тесен, кирлӗ ҫын пулса, ырми-канми ӗҫлекен, ача-пӑча ӳстерекен, ҫукран хур тӑвакан, ырӑ йӑла-йӗркене тытса пыракан хӗрарӑмсене халалланӑ «Хӗрарӑм сан умра таятӑп пуҫӑма» конкурс каҫне эпир паян улахран пуҫлатпӑр. Чӑваш хӗрарӑмӗн аллинче темӗнле ӗҫ те выляса тӑрать. Ӗҫленӗ вӑхӑтра юрӑпа вӑй хушать, сӑвӑ каласа йывӑрлӑха ҫӗнтерет. Авалтанпах пирӗн хӗрарӑмсен ал ӗҫӗ пысӑк вырӑн йышӑннӑ. Ахӑртнех, ҫакӑ ун чун илемӗпе ҫыхӑннӑ пулӗ тесе палӑртатпӑр. Сӑнасарах пӑхар-ха, епле илемлӗ, тирпейлӗ, ҫыпӑҫуллӑ пулса пыраҫҫӗ чӑваш хӗрарӑмӗн ал ӗҫӗсем. Айтӑр-ха, вӗсен ӗҫне курса киленер. Ҫакӑн пек ӑста хӗрарӑмсем пурришӗн савӑнар, вӗсен ӗҫне хак парар. Хӗрсем, айтӑр, жюри пайташӗсене ал ӗҫ тӑвакансем патне йыхравлатпӑр. Вӗсен ӗҫне пирӗн хакламалла. Салам пултӑр. Ырӑ кун пултӑр сире те. Маттурсем, Шӑмӑшсем, чӑн-чӑн чӑваш хӗрарӑмӗ ятне ҫӳлте тытакансем, ал ӗҫ ӑстисем те пирӗн хӗрарӑмсем паян конкурса хутшӑнакансем, чӑннипех те вут хӗрарӑм тумне капӑрлӑхсем илемлетекенсем кусем. Чун пуянлӑхӗпе тивӗҫтереҫҫӗ питӗ маттурсем, аллисем чӑнах та ылтӑн, виҫҫӗшӗн та, виҫҫӗшӗ те хастар, маттур пултараҫҫӗ. Вӗренмелли пайтах те пур паян. Пире тӑван кӗтсе тӑрать, Ырталӑкне уҫса хурать, Ырӑ туртать пуҫне ухать, Тӑван патне ҫитме васкать. Ырӑ туртать пуҫне ухать, Тӑван патне ҫитме васкать. Пире тӑван кӗтсе тӑрать, Сакки ҫинче сӑри ларать, Сӗтел ҫинче автан яшки, Сӗтел ҫинче чашки-чашки. Сӗтел ҫинче автан техӗмлӗ апатсене. Ҫакӑ сӑра, тутлӑ сӑра, анне сӑри. Анне вӗрентсе хӑварнӑ сӑра тума. Анне вӗрентсе хӑварнӑ шӑрттан тума. Сурӑхсене усратпӑр. Сурӑх какайӗнчен сире шӑрттан астивсе пӑхма сӗнетпӗр. Тархасшӑн. Ку чӑн чӑваш шӑрттанӗ. Кун пек шӑрттана эсир лавккаран илсе ҫиейместӗр. Паллах, чӑнах вӑл. Чӑт иет шӑрттанӗ ҫисе пӑхӑр, астивсе пӑхӑр. Чӑн апачӗ, хӗрарӑмӑста пӗҫерекен, хатӗрлекен апат чӑваш ҫӑкӑрчӗ те пур. Услам ҫу та пур. Ӗни питӗ ҫуллӑ ӗне пулмалла сӗчӗ. Сӑра сӗт пулмалла. Ҫӗвӗ сап-сарӑ Пурте пӑрма ҫине. Йӑл кулӑр пурте. Питӗ тутлӑ. Куракансене те эпир кунта сӗтел патне йыхравлатӑп. Курса савӑнӑр. Чӑннипех те тулӑх пуян сӗтел хатӗрленӗ пирӗн Татьяна Сузметова, Елчӗк енӗн маттур хӗрарӑмӗ. Тавтапуҫ. Елчӗкре сӗтелсем ҫакӑн пек пуян вӗсем. Астивсе пӑхӑр. Шӑмӑршӑ. Шӑмӑршӑсем. Мӗнле пурӑнатӑр? Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ тӑванӑмӑрсем. Сирӗнпе те пулмашкӑн ҫав тери хавас эпӗ. Ырӑ ҫын килсен, тутлӑ ҫӑкӑрпа, ӑшӑ ҫӑкӑрпа кӗтсе илсе ӗлӗкренех асатте-асаннесем тухнӑ. Ҫавӑнпа та астивсемӗр шӑмӑршӑ ҫӑкӑрне, шӑмӑршӑ ҫӑкӑрне астивсе пӑхсан яланах телейлӗ ҫул пулӗ. Мӗншӗн тесен эпир инҫетре пурӑнатпӑр, эсир тепӗр енче. Ҫулӗ такӑр пултӑр, симӗс ҫутӑпа ҫӳремелле пултӑр. Тархасшӑн ҫӑкӑра. Пирӗн ҫӑкӑр пуянлӑх вӑл, вӑл кашниншӗн пуянлӑх. Астивсе пӑхса вӑрманпа ҫӑкӑрне. Шӑмӑрсем хӑмлалӑх пӗрине те тутарса пӑхма сӗнетпӗр. Хӑмӑсланса тӑрать. Республикӑра шӑмӑрсене те илтет, пирӗн ялта та илтет. Хамӑр хамӑр хӑмла. Питӗ, питӗ техӗмлӗ сӑра. Тутарса пӑхӑр. Халӗ вара сире сӗтел хушшине сӗнетпӗр. Пирӗн сӗтел хушшинче те пӑхӑр-ха. Хамӑр ен хӑмлипе Мӗнле чӗнтӗр тӑван, мӗнле чӗнтӗр, мӗнле пире чӗнме Шухӑшлӑр-ха, шӑмӑршӑсен йӳҫнӗ панулми те пур, йӳҫнӗ панулми те. Тутанса пӑхӑр. Купӑсти пур, панулмийӗ пур, хӑярӗ пур. Сӗтел тулли ашӗ-пӑшӗ тата мӗн кирлӗ унтан, ҫапла вӗт? Кукӑр-шӑмакӗ, маттурсем, ӗҫчен ҫынсем, паллӑ тӳрех. Кӑмпа та Хамӑр пур. вӑрмантан. Астивсе пӑхӑр. Хаши те пур, хаши те пур, хаши пур. Пирӗн конкурсантка Иванова Оксана Анатольевна, Йӗпреҫӗн маттур чӑваш хӗрарӑмӗ. Ырӑ кун хисеплӗ Сирӗн умӑрта Йӗпреҫ районӗнчи Ивановсен ҫемйинчен хӗрӳллӗ салам! Умра мухтавлӑ ӗмӗрхи шӑрттан, сывӑ та сӗтеклӗ хальчченех. Сыв пултӑр малашне те вал эппин. Ҫӗр-ҫӗр ҫул витӗр тухнӑ кучченеҫ. Кӗрекерен вӑл тухмӗ паян тин. Эпир хамӑр шӑртансем сире сайлатпӑр шӑртанпа. Сирӗн пата килсе эпӗ шӑртан хатӗрлесе илсе килтӗм. Шӑртана ҫапла хатӗрлерӗм. Ӑна аш-какайӗнчен хатӗрлеҫҫӗ. Хырӑмлӑхне лайӑх ҫуса вӗри шывра вӗрелеҫҫӗ. Унтан ҫӗҫӗпе хырса сивӗ шывра ҫӑваҫҫӗ. Вара хырӑмлӑхӗнчен пӗчӗк михе ҫӗлеҫҫӗ. Ҫав михене аш-какайне тултараҫҫӗ. Аш-какайне ҫапла хатӗрлеҫҫӗ. 30-40 грамм какая касаҫҫӗ. Пӗтӗ ыхра тураҫҫӗ. Тӑвар, лавр ҫулҫи, пӑрӑҫ яраҫҫӗ те миххине тултараҫҫӗ. Миххине ҫӗлесе хурса кӑмакана, вӗри кӑмакана лартаҫҫӗ. Пиҫсе ҫитнӗ шӑртана вӗреме те ҫиме юрать. Тутанса пӑхӑр-ха пирӗн шӑртана. Куратӑр пулӗ, Оксана Анатольевна тен, мӑшӑрӗпе иккӗшӗ пилӗк ача пӑхса ӳстереҫҫӗ. Йышлӑ ҫемье картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх. Ҫемьере килӗшӳ пулсассӑн Ҫакӑн чухлӗ апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме те пулать, выльӑх-чӗрлӗхне те пӑхма пулать, ачисене те пурнӑҫ ҫулӗпе утма, тӗрӗс воспитани парса пыма та пулать. Тавтапуҫ сире, ӗҫӗрсем пек маттур пулнӑшӑн. Тавах. Хулара пурӑнакан хӗрсем эсир вунӑ ҫӗрулми ҫисе курман пуль. Чӑвашсем ҫав ҫӗрулмине ҫисе ӳснӗ. Начальник хача хӑналар хатӗрӗшӗ. Халӗ пирӗн тата паянхи конкурса пирӗн илемлетсе ертсе пыракан Ирина Витальевна Куликинӑн ӑсталӑхӗпе те паллашӑпӑр-ха. Вӑл тӗлӗнмелле асамлӑ хӗрарӑм. Мӗн кӑна пӗҫерме пӗлмест пуль. Айтӑр тархасшӑн пурте. Санпа тунти унта хуплу шӑрши, телей кӳрен куллен мӑшӑрна, сӑйлан пит тарават чӗннӗ хӑнуна. Чӑваш хӗрарӑмӗ ӗлӗкренпех питӗ ӗҫчен те тарават. Хӑна килсен сӗтел ҫине апат лартмасӑр, чыс тумасӑр нихӑҫан та кӑларса яман. Паян ҫак хӗрарӑмсем сире хӑйсем хатӗрлесе килнӗ техӗмлӗ те тутлӑ апачӗпе сӑйларӗҫ. Ҫакӑнта вара хам пӗҫерсе килнӗ тутлӑ ҫӑкӑр, квас тӗпӗ ҫинче пӗҫернӗ икӗ тӗрлӗ ҫӑкӑр, кунта зефир чечекӗсем тата меренга рулечӗ. Тӗлӗнмелле вӗт-ха, ялти чӑваш хӗрарӑмӗ те ҫакӑн пек тем те тума пултарать. Тата Ирина Витальевна вӑл саппаспа та ӗҫлет. Сире турт кирлӗ пулсан, вӑл туххӑмрах сире чаплӑ турт пӗҫерсе парать, ҫынсене тӗлӗнтеретӗр. Хам пӗҫертӗм тесе те калама пултаратӑр. Ҫапла вӗт? Ҫапла. Тата торчӗсем вӗсем сахӑрсӑр, усӑллӑ кӗлетке валли питӗ тутлӑ япала. Сахӑрни те япӑхпа. Сахӑр чирлекенсене те лайӑх. Хам хӑйӗн сывлӑхне упрать, ҫавӑнпа та ҫак ҫӑкӑра зефир чечекӗсем ҫапла. Ҫӑкӑрӗсене тутанса пӑхӑр. Сахӑрсӑр. Тутанса пӑхма пултаратӑп. Паян ирхине ирех пӗҫерсе килтӗм. Эпир тутанса пӑхса ҫӑкӑрӗ тӗлӗнмелле. Анне ҫӑкӑрне аса илтерет. Тутанса пӑхӑр. Кӑна та юрать. Кӑна та илер. Маттур. Вӗсем сахӑрсӑр. Маттур сахӑрсӑр. Сахӑрсӑр. Ӗлӗкхи пӗчӗк чухнехи мӗне аса илтерчӗ. Чӑмӑр тума вӗренмелле хамӑрӑн та. Тавтапуҫ, мала.